Ninde ataramukizwa? Ninde ataramukizwa w'umuhetse? Ninde ataramukizwa w'umufeka? Ninde muntu ataza gusanga y'amadini n'imigati? N'ubundi niko yavuze. Kugira ngo bisigura ngo yapimye, asanga afise inkweto z'iki? Z'amacakubiri. Asanga afise inkweto, Yesu ntashimwe, z'uko yakubise igikuta, amukubitisha ingumi, kandi atariko vyari kugenda. Haleluya! Ijuru. Abaririmbyi bari mu busambanyi we, batwarinde bakazikorora we. Yemwe bakristo mu mashengero atandukanye n'abakozi b'Imana, muja ku bapfumu we, kuramutsa we. Abakozi b'Imana bari mu macakubiri y'amoko, bamwe n'Abahutu, abandi n'Abatutsi we. Imana irambwira ngo iyo Mana ukorera uri Umututsi ni yahehe? Iyo Mana ukorera uri Umuhutu ni yahehe? Ngo mbega Yesu Kristo yababambiwe, ngo yari Umuhutu, ngo canke yari Umututsi? Mbega Yesu Kristo yababambiwe yari Umututsi, yari Imbonerakure, yari umuseneri? Ngo mbega aba bakristo uhagarara imbere uri umusenere, mbega abaporode baca babibona gute? Aba bakristo uhagarara imbere n'umujete, ngo mbega abasenere baca bavyumvamwo gute? Ngo mbega iyo uriko urabigisha ijambo ry'Imana barahezagirwa? Abakozi b'Imana bambara imipira y'imigambwe we, abakozi b'Imana muja mu mamitingi we, ngo mbega zirya mitingi mujamwo, mugaca muja kuvuga ubutumwa, ngo muvuge ubutumwa bwawe, murajya mu mitingi we, mbega ko imigambi idakundana we, imigambi yicana we, imigambi yuzuye ishari n'inzigo, ngo mbega muri iryo migambi mukurayo mwe muyera? Mwabakozi b'Imana mwe mwivanze n'ibya politike, ngo murara mu manama yo mw'ijoro mupanga ingene vyogenda, ngo mbega ivyo vyogenda nibikiwe? Imana irantuma kuburira buri muntu wese ngo yisuzume. Abakozi b'Imana bagwanya Mpwemu Yera, bazimije Mpwemu Yera mw'ishengero, abavugishwa batakivugishwa we. Mwabakozi b'Imana mwe mwagwanije Mpwemu Yera, ngo mbe none namwe mukoreshwa nande? Abakozi Ubutumwa budusangura, Abarundi sibo babyakiriye nabi. Abarundi sibo babyakiriye nabi, twabwakiriye ubutumwa bwaje buva hanze, ubutumwa buza buvanze n'amacakubiri. Kandi mu gisirikare, nabaye umusirikare, hari ijambo twavuga ngo feu ouvre feu, umuriro uzimishwa n'uwundi. Umuriro w'ubutumwa bubi bwatuvanguye, hagiye guhagurutswa ubutumwa bwiza kugira ngo tubandanye tuba ubumwe, umuntu agumbirana n'uyundi, umuntu asangira n'uyundi, ari ryo sezerano. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Haleluya! Hari cyo gituma mwumvise indirimbo Imana ivuga ngo Abarundi igiye kubahagurutsa, naho ngo kuzuye abadayimoni. Niryo hanga natoranije, niryo hanga rigiye gukora, niryo hanga nzobanza gukiza mu kubara. Amen. Munyumvirize, munyumvirize isezerano ba kuko nababwire isezerano ry'Abisirayeli kwari kuva mu gihugu c'ubuja bakaja mu gihugu ciza. Ariko nababwire, hari abahizi nk'abayo wabo barakandagira, hari abahizi bica ibihumbi, hari abakobwa nka ba Miriyamu bakandagira. Isezerano kugira rishike, harakeneye abahizi b'abakobwa, harakeneye abahungu b'abahizi, harakeneye abahungu atari abanyamoko, hari abakeneye Abaheburayo, abapapa buzuye Mpemu Yera, mpemu z'ubufeka, harakeneye Abaheburayo b'ukuri baza kubanguranya Abarundi ishengero ry'Uburundi. Imana ibishyire ku rutonde. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Hari ijambo nazanye, Imana yambwiye ngo ubambwire ko bari mu isezerano. Yesu arambwiye ngo ngirenze suzume ibintu. Umviriza mugabo, ndababwira muhumure, ariko mwumve ibyo Yesu yambariye ku Barundi kugira ngo muronke isezerano, ngo igisa cya nyuma kizobababaza, ngo igisa cya nyuma ngo nicyo kibano. Gahugu kari kure nirode bari kabariwe bompore mu mahanga yose. Gahugu kari kure y'amasezerano kabariwe bompore mu mahanga yose. Gahugu kari kure cyane mu bwicanyi kabariwe bompore mu mahanga yose. Mu kuvangura amoko kabaye iciro ry'umugani kabariwe bompore mu mahanga yose. Mu byo gusega kabaye iciro ry'umugani kabariwe bompore mu mahanga yose. Uwakaremye aragasa ngirode bari kabariwe bompore mu mahanga yose. Agakura yarakaronga aragasiga kabariwe bompore mu mahanga yose. Ndagukuye agakenge n'agasuzuguro n'agatemba gake, bompore mwana, ndagukuye agakenge.